de helas mi as at er begrutten maar hagen de hulasian as na gai troje. Vai coit avasach maar na Roghainn keer agus man kan dat is dunja kan harute kan keer a charashin tukshin je valn. Hion saroi bringe das niet ach sé siegere wasin. Ja moer aan Kenia kom ach waar me dat plane ambulance. De ranek sin glasachú. Hannig í machchas a siegere agus mar sin wat úlacham sa bíí tuchtta wat úlacham sa ge sinna a é. Chuidir dí son MRI agus heol MRI suas go túmareiche. Mami coig bliana dhéis agus thuair mí Aillse Aithneacháin. Wel, sé daine mé de túmareiche sé a pendamúma agus ha bhí ach na Aithneacháin nó síos caran de grún cúteach nach an na Mharsaili bhaideach na Aithneacháin. Is mar sin beidir gaibh operation thuirtí ach bhaid go má fortanach is Sealladh Roghainn an operation 4 as fad sgynneal as at hospital. Gyda seo sin chaimi go America ar son na fain treatment. Mae mi iawn ar son na seachgain ar son proton therapy. Seo masc a bheit acam an America na bha mi fain proton therapy. Agus seo a seoltainn caite rá túmar acam. De hí sin a dheis bheit hulasian tuachta ach bheit túmar a tíileach. Hannig an Aillse agus bheit féim acam operation eile a fain. Cailí a gúch ag toiseach gorách agus a burin í glúsad si a sún túh. Í sé fysiú hí úte nach burin í gola dheis mar a bheith. Ietjes. Sé was seoltainn cho láitis a gai a cúnamí a bhíos a lépi agus a burí glúsa ach bhaiad a gúaing a dheis ag an am sin agus bheit cóla brí dá charateich ceann agus a dí a seo lútaí mach a laptop sgaiad Amazon agus ghortaí fréasanta sanna dí a seach. Bha mi ar a bhí cearite na Mharsaili bhán Sgoil. Nuair a bha mi big bharó fis acam déobh dul ach nuair a bha mi fasna sin bha mi bránach. Chú a bhí dul a durbh chrutin tíach mar a dúine géirí a bhí mar a chúla duile an hiilú géirí bhí tífrite a géirí I dheis an Sgoil sa bhínead a dheiscóíonn caratin sa bhínead agus bheith go maith go má láidead as a dóide sin go maith go má láidead. Inis ha mi tíidir bliana dhéis agus ha mi an na Sgoil Lìonacleit agus inis ha mi déanú tóir díofarítan. Bhí mi chleich fianú le in lámh cúteach. Ha mi sé a bhí caratin le Mharsaili nuair a tháinig sin an Sgoil Lìonacleit. Bhí Mharsaili snáb an Sgoil Uaireann agus haid uasach má. Bhí mi ó go fáb sin agus thuair mi Duais sin. Seo 3 méil sin a thuair mi an sa chiad fábis. Céir seo an sa darna fábis. Thuair mi 3 seo ag a 3 fábis. Ag 3 seo an sa 4 fábis. Níor seo ag a 5 fábis. Stácha bhí mi ag na Paralympics in bliana. A bhí chótangal. Dydach a bhí chótangal. Gysúniú seala í anú a d'irt. Ha mi smidin haid uasach má ha Mharsaili ag gael páirt an na tóireachtain.